4, 5, 6, 5, 4, 6, 3, 4, 5. todo o país. Simbolizan o conxunto do folclore daquela nación e queren representar a igualdade do pobo yugoslavo. Esta primeira actuación da zona oriental yugoslava titúlase Svita de Vranje, grupo representante de Sarajevo. Actúan un total de 17 membros do grupo e ofrecen danzas do país. Simbolizan o conxunto do folclore daquela nación e queren representar a igualdade do pobo yugoslavo. Esta primeira actuación da zona oriental yugoslava titúlase Svita de Vranje. mostra xenérica do folclore daquel país. Foi fundado o ano 1900. Na segunda parte van a ofrecer samba, en esta primeira dedicada exclusivamente ao folclore. Adiante de novo, Rancho Folclórico Verde Gallo de Río de Xaneiro, Brasil. Somos dramáticamente da raza e agora parece que aínda en peligro esta. Evidentemente, importantísima o apoio da Federación. Somos realizadores do Festival Rexional do Folclore en Murcia e convocantes do Certame Nacional de Investigación sobre Folclore Murciano. Forman parte, igual que os outros dous grupos españois que hoxe actúan aquí, de FACIDE, que é a Federación de Asociacións de Coros de Puebla de Soto, unha localidade moi perto de Murcia, coa súa tonadilla de baile que é a máis peculiar daquela horta, Malagueñas de Totana, deste pobo, unha gran similitude co flamenco por estar moi perto de Andalucía, e a Parranda de Puerto. Basti Urruzu, Basti de Viveiro. Thank.